Günaydın arkadaşlar. Gurbetçi günlüğüne hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben çok iyiyim Allah'a şükür. Şimdi kalktım. Kar yağışı çok az da olsa devam ediyor ama çoğu tipi olduğu için rüzgar oradan oraya götürüyor arkadaşlar. O yüzden ağaçların üstünde hiç kar yok gibi bir şey. Çok az var. Bu şekilde yazık Goldi yerinde yatıyor. Tavuklarım yerinde yatıyor. Çıkmamışlar. Ha, şuraya kuşlar gelmiş. Gördünüz mü arkadaşlar? Yazık. Onlara yem vermek hiç aklıma gelmedi ama ilk işim şu kardan sonra onlara da yem koymak olacak. Uçuşuyorlar çünkü sesleri geliyor. Çok soğuk gerçekten. Biz güne böyle uyandık arkadaşlar. Evdeyiz. Okullarda tatil zaten kardan dolayı. Bakalım gün içinde neler yapacağız. Birlikte göreceğiz arkadaşlar. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi burası donmuştu sabah ama açabildim zorla. Durum bu şekilde şu anda. Kar yağışı durdu. Ama dediğim gibi tipiden dolayı kimi yerde az kar birikti, kimi yerde çok kar birikti. Öyle bir tuhaflık oldu yani. Kediler için aldığım şeye kedilerim korkuyor, girmiyorlar zaten ama böylelikle görmüş oldum ki tipi şeklinde yağarsa içine kar girecek. O yüzden bunları bu kar eridikten sonra garaja almaya karar verdim arkadaşlar. Çünkü dün gece garajda yatırdım. Kıyamadım dışarı çıkarmayı. Çünkü çişlerini yapıyorlar dedim ya, oraya da kum koydum. En azından garaj daha sıcak. Oraya koymaya karar verdim. Belki garaj olunca girip içine uyurlar. Bir de biraz önce kuşlar görmüştüm arkadaşlar. Kuş yemi almamıştım, unutmuştum ama benim kuşum vardı, öldü. Onun yemleri aklıma geldi. Şimdi şöyle tabağa koydum ama inşallah gelirler. Ön tarafa da koydum. Yazık, birkaç tanesi şurada bekliyordu. Acayip soğuk arkadaşlar. Ben gireyim hemen içeri şimdi. Gün içerisinde görüşürüz. Arkadaşlar yem koydum ya, arka tarafa gelen olmadı ama ön tarafa gelmişler, yazık ya. Şu mavilere Blue Jay diyorlar arkadaşlar. Rengi belli oluyor mu bilmiyorum. Öbürü de biraz siyahlı sarılı bir kuş. Ay yerim ben sizi. Ben çok seviyorum bunları. Yemi alıp gidiyorlar arkadaşlar. Husisi kapıya çok yakın koymadım ki şey yapsınlar diye. Bizden korkup kaçmasınlar diye. Ay sizi yerim. Arkaya gelmediler nedense ama öne gelmişler. İyi. Sevindim onları görmek. Beni sevindirdi kuşları görmek. Sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar bunu da. Arka tarafa da gelmeye başladılar arkadaşlar. Çok sevinçliyim o yüzden. Yazık ya. Bakın yerde yiyor, gördünüz mü? Ay bir sürüler. Ay ne kadar geldiler. Kavga ediyorlar bir de. Hatta bir iki yere daha koyayım ben onları da kavga etmesinler, yazık. Arkadaşlar siz bu hanımefendiyle tanışmadınız. Bu da Cinnamon, yani tarçın. Gelmiş dışarıdaki kuşları seyrediyor. Değil mi kızım? Ha kızım. Siz prenses ve limonu gördünüz arkadaşlar. Bu da Cinnamon. Yani tarçın Türkçesi. Ay senin güzel. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Pür dikkat dışarısını izliyor. Çünkü kuşlar var ya, yeme. Diğerleri de o şekildeydi. Şimdi de bunda sıra. Bu dışarıdan geldi şimdi. Sizlerle paylaşayım dedim. Herkes kendi işini yapıyor. Kedi bile olsa. Bakalım.
Goldie yavaş. Arkadaşlar deminden beri dışarıda oynuyorlardı. İyice üşüdüler. Ama kayıkta kaymak istiyorlar. Birkaç sefer kaysınlar da öyle girsinler içeri dedim. Goldie de kuduruyor. Yerim ben seni. Hayır, şimdi siz bir kayın, sonra beraber kayalım. Ben sizi bir kere daha çekeyim. Sonra beraber kayalım. Sonra da gireriz içeri. Emre gitti. Taner çok geriden başladın. Oğlum çok geriden başladın. Goldie, no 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 Goldie. Ay düştü. Düştü. Arkadaşlar. Goldie de yanımızda. Ay güzel çekemedik arkadaşlar. Arkadaşlar Goldie'yi öne aldım çünkü demin düşürdü bizi. Benim üstüme çıktı, benim yüzümü yolamaya çalışıyor. Anneciğim çok geriden yapmışsınız. O kadar yapmadık. Ben de düşünemedim. Düşünemedin. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz arkadaşlar biz. Durduk. Ay, çok güzel oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben şömineyi yaktım. Çocuklar üşümüştü. Ben de üşüdüm. Kardan adam yapacaklardı. Çok üşüdüler. Birazdan yaparsınız dedim ama tam biz içeri girerken güneş çıktı. Bakalım. Şimdi bir de onlara sıcak çikolata yaparım diye düşünüyorum. Bakalım biraz da ısınalım. Ben de çay içeceğim. Sonra gün içerisinde görüşürüz arkadaşlar. Şu an iyice tutuştu arkadaşlar. Çok güzel, yani içim ısındı. Çay da içiyorum. Oh. Bu yılın ilk şöminesini yakmış olduk böylece arkadaşlar. Ben çok seviyorum şömineyi gerçekten. Elektrikler gittiğinde de iyi oluyor arkadaşlar. 2012 yılında burada hurricane olmuştu, yani fırtına. Birkaç gün elektriğimiz gitmişti mesela. O zaman çocuklar küçüktü, 8 aylıktı. Jeneratörümüz yoktu mesela. Vardı da her tarafa bağlayamamıştık yani. O zaman da hemen aşağı inip buraya yakmıştık. İyi oluyor gerçekten. Bir kere de yağ alıyorum demiştim ya sizlere arkadaşlar. Bakmamışız, yağımız bitmiş. Gece soğuktan uyanmıştık. Gene hemen gece bunu aşağı inip yakmıştım yani. Evde olması gerçekten iyi oluyor böyle kışın özellikle. Sonra görüşürüz. Arkadaşlar şu anda fazla tipi yok. Gene başladı kar. Ama sakin sakin yağıyor. Çok rüzgar yok artık. Akşam oluyor arkadaşlar. Tavuklarımın donar diye yumurtalarını almaya geldim. Eşimle birlikte çalışan geldi, yolu açtı birazcık. Arabanın kenarlarını benim yürüyecek kadar yer açtı benim için ama tabii ki buralar bana ait. Şuradan geçemiyorum şu anda. Burayı açmam lazım. En azından birazını ki içeri girebileyim. Size de açtım kamerayı çünkü arkadaşlar derinliği görün istedim. Ne kadar kar yağdığını. Bakın burası dip yani. Şu kadar yağmış. Ve bir gece
ve yağdı. Sabah durdu, yağdı, durdu, yağdı. O yüzden böyle arabamın üstünü açmaya çalıştım arkadaşlar. Açamadım, buz. Ve şu anda bakın yürüyorum ama batmıyorum yani. Çünkü çok sert kar. Buz çünkü her yer. O yüzden. Değil mi kızım? Hadi içeri gir, soğuk. Hadi kızım. Arkadaşlar ben akşam olmadan şurayı açayım. Tavuklarımın yumurtasını alayım ve içeri gireyim. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar bunlar kas hep. Uçanlar hep kas. Görebiliyor musunuz bilmiyorum da. Ha kızım, arkadaşlar yumurtaları alamadım. Her yer dolu. Kapılar açılmıyor. Merhaba arkadaşlar, ben geldim. Sizlerle birlikte kek yapmak istedim arkadaşlar. Çocuklarla otururken kek yapalım dedim. Burada 4 tane yumurtam var arkadaşlar. Bunları koydum. Bu arada o kadar soğuk ki arkadaşlar tavuklarımın yumurtalarını alamadım çünkü donmuş. O yüzden bilmiyorum, yumurta alamadım yani. Şimdi burada 4 tane yumurtam var arkadaşlar. Burada da 2 bardak şekerim var. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ben bunları birazcık karıştırıyorum. Ve geliyorum hemen. Karıştırma işlemi bitti arkadaşlar. Epey karıştı. Şimdi ben tereyağla yağladım arkadaşlar. Kalıbımı yağladım ve buzdolabında bekletiyorum. Kolay çıkması için. İnşallah kolay çıkar. Bu arada gazoz açtım arkadaşlar. Beyaz gazoz. Bunu buraya koyacağım. Koydum. Şöyle 3 su bardağı un aslında ama arkadaşlar ben önce bir 2 su bardağı koymak istiyorum. Çünkü biliyorsunuz fark ediyor. Yani unu tutmuyor, biliyor. O yüzden dolayı. Şimdi bunu koydum. Bir daha karıştıracağım az bir şey arkadaşlar. Geliyorum hemen. Evet arkadaşlar. Bunu hazırladım. Dolaptan da kalıbımı çıkartıyorum. Bu arada tarifi epeydir yapmıyorum arkadaşlar. İnşallah istediğim sonuçta çıkar. Şöyle kalıbıma hemen şöyle döküyorum. Şu şekilde. İnşallah kabarır. Sizlere de mahcup olmam. Şunu şöyle buradan tutayım ki arkadaşlar sizin önünüzü kapatmış olmayayım. Şimdi fırınım ısınmak üzere. Hemen olan bir kek arkadaşlar. Fırın ısınmadan hemen oldu yani. İnşallah tadı da güzel olur. Şöyle koyayım. Hemen şurasını temizleyeyim peçeteyle arkadaşlar. Evet, yeter, çok da
şey yapmak istemiyorum. Videolarda şey yap olsun diye şöyle 3 kere vurun diyorlardı. 3 kere vurdum arkadaşlar. Fırınım ısınır ısınmaz hemen atacağım. Çıkınca görüşürüz. Ne yapıyorsun anne? Popcorn yapıyorum oğlum. İster misin popcorn? İşte. Tamam. Mısır. Mısır patlatıyorum. Ha? Güzel. Mısır vardı bari. Vardı anneciğim. Kekimiz pişti arkadaşlar. Üzerine de böyle pudra şekeri serpiştirdim. Mısırımız da patladı. O da hazır. Şimdi kesip yiyeceğiz. Bir de çay koyacağım. Çay da kaynıyor. Biz bir yiyelim arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Ben geldim arkadaşlar. Çocukları yatırdım. Şimdi biraz keyif yapacağım. Sonra ben de yatarım. Televizyonda da film izliyordum. Home Alone. Evde tek başına. Sizler de bilirsiniz. Eski klasik Noel filmlerinden birisi zaten. Bu yeni yıl yani Noel'e gelmeden önce her gün böyle filmler çoğunlukla oluyor zaten. Hatta tekrar veriliyor burada. Öyle arkadaşlar. Ben burada bitireyim videomu. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Şimdiye kadar verdiğiniz bütün destekler için sizlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beni inanın çok sevindiriyor bu desteğinizi görmek. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Bay bay.